Stani, nastavi ti još kaj. Učest tam, ne? Nastavi... Ej, spravite te zove mreža. Veš, kaj je super kraj, samo značiš tle. Runa, boš samo da imajo orijentirati. Viki, preskočiš Cviklo, kad si Andre, ne žoga će sad. Bravo, Kuri! Ej, ostani, ej! Bravo, Bibanje, bravo, Jarno. Bravo, pas. Daj, digni se goru njega, ej, bolj hitro! Halo, ej! Bolj direktno njega, prej van! I tam ne spat, puka! Ma prije skozi tako da vas svi, halo! Dio, ne prihajat mu na pol metra. Ne, Kura, ajde, pejmo, Kura! Ajde, veći gol, ne, pejdi! Dobre, ne se zabiti. Dobra, Kura. Bravo. Ja. Kura, nogi. Igraj, Jarma, igramo, ajde. Blizu! Evo pusti to baš. Kura, veloce, Kura, qua! Ezra je! Žiga, bliže tam, Žiga! Malo še bolj tja od dijagonala krijato. Tam Angel, govori mu! Ni nobenga tle! Druga žoga! Angel, moraš mu povedati da ostane, če imaš ti igrač, ajde. Riba, noter še malo. Ja. Sem zapiraj, da dane avto. Daj. Ajde, bliže, puha, ne spat. Ajde, daj.
Imaš, lej, riba, gosto. Zdaj ta situacija, ne, ampak strešna, ne. Če priješ še ti po žogo s hrbtom, tudi če te zase mora biti. To, ja, zdaj dvigne se gor. Ej, kura! Nemaš! 8, kura, više, kura! Pazi, goca! Bravo, to je. Pazi, kura! Zvaj! Ne, pred njim, tam Macijo. Tako, malo tle. Ja, blizu smo Alke, ja. Kura, zdaj pa ti bliže tam. Ven! Ej, spadat, mirno! Ej! Ne smej vrta! Ej! Bravo! Gibaj! Bravo! Greš, Marinko! Mirno, ne spadat! Skupaj! Ja. Mirno, postav se, dobro! Bravo, prehod, bravo Ermol, bravo Marinić, dobra, bravo Ribi. Bravo Angel, ajde, to. Mjerio. Maroja, hitro! Ej, koca! Našlo? Ej, Riki! Puha dalje, puha, bliže gor, više. Tako, zraven u liniju. Drži žogu, ej! Glasi se. Ja, drži. Bravo. Ajde Marinko, ja struku, daj, Kreo Fermin kontra, okej. Dobro. Ajde kura, puži ti to igru, Mar. Kupe u dijagonalo Jermolin in Struko. Notar, puha, zloži se! Vidiš su igrači sami notar. Daj pana, bliže notar, Kasišov! Sve ti je rekao da skupaj greš, ajde! Angel še više, Angel druga žoga, bliže še! Ja, nadaljuj, pridi gor! Nadaljuj više! Ja! Tako, diagonalo, Jarmol, dovolj Jarma, in zdaj kontra. Ja, aj Ribi, ti Riba, zdravo, prevzemi tam! Ja, Angel! Pa tam pedi, pusti unga na puha, jebe mu sonce.
Zraven kura, ni treba odpirati kura, zraven bodi tam. Daj riba, mirno. U redu, dobro je, bravo. Sedem kura, Mika. Ja, Pinta, ja, iščemo igro, dobra. Ajde, par pasov, mirno, odigraj. Kura, pa ti malo. Uši ovdje, ja. Jednom prihajam noter, predi malo noter riba, ja, tako. Dobra, ne skrpam riba, ne skrpam, samo da prideš, okej, moraš nekaj videti, kam bo se obrnil, daj. Buži, bliže, buži. Tako. Ja, kura, se ga obrne. Ja, peljemo gor, gremo gor. Mirno, držijo. Bravo. Angel, prej, ne? Kuha. Morate prevzeti, če rečemo tle, gremo agresivno, greš stopor si tam, kuha, moraš prevzeti noter. Kura, dva pasta na večeravanje tam. Druga, dva sami, alo, tam kura, ajde se veš, kura. Ajde, mali pjotr, strano. Daj, pazi tam. Glej žogo, takoj si blizu. Dobra. Pozna, riba, tu je kurac, tu ni neč, riba! Riba! Če greš tam, moraš iti agresivno, da ne daš žoge čez, če ne ostaneš tle nizko. Ne daš tam na unga in pol je balonček čez in 2 na 1. Daj, agresivno, daj na rok, ajde, dej! Alo, ajde, ribi, zbudi! Jebot te, bok! Vijem je kurčavo moram. Tle smo visoko, treba stisati, tle smo blizu, Jermo, ne lahko. Pravimo poteči. Raj. Igra! Ne biti v diagonalo, ja? Malo. Tako bliže štruklju. Ja, široko, kura, da. Kura zadnji. Proti naprej mu daš Angel, ni nobenega, daš mu naprej žogo.
Nadaljuj, če je ustave, se ni treba se vračati nazaj. Alo, nadaljuj malo in pritisneš. Kaj se staveš, imamo 10 metrov do golavta. Ajde. Držijo. Bravo, braće, baš. Hitro! Blizu, ne stavi. Dobra, okej, pa se postavimo. Ja. Traži ga, čist pas, 2-3 pase, umiri. Ja, igramo na drugo, tam panu, takoj prova tiskat, prenos, hitro. Ja. Dobro, že uredi. Druga žoga. Mirno, Žiga, išćeš pet poziciju. Ja. Ja, riba. Dobra! Bravo! Barem se! Glej žogo, ni treba se umikati tako prehitro! Okej, zdaj, mir! Smerjeno, da nada sem večer mol! Tako! Malo šta visoko, zdaj se zlošta skupaj, riba v diagonalo, štruklju, ne puščati pas skozi. Ajde, skupaj! Ne! Daj. Evo živi. Evo riba. Ja, bravo Žiga. Ja, pojmo sam, ja, kura! Jaj, Viki, ajde! To moramo preskočiti, kad će ne, to počasi. Skupaj, ne izpaljati, skupaj! Še greš diagonalo, noter, kura, dobro. Mirno! Riba nižja dol v diagonalo, ne odbiti linijsko. Tam se. Dej van. Viki, kura. Kaj ko jo dobiš tam, probat, ne? On je čišća noter, ne? Kaj? Žigi, ostavi to! Do, leva. Ajde. Ajde, kompa mašto. Mirno. Ja.
Tam se še odsvija. Se še odsvija. Tam da. Ruku levo! Marinko, moraš priti zraven, Marinko! Moraš priti pomagati nazaj, še malo, daj! Gol pridi visoko, fanti, ajde, glej kam, Mika, više! Koki se staje! Osam! Kako je noć? Moraš biti takrat, ko je cvijo prej, nekaj je bil. Moraš biti še v boljši poziciji. Dobro, da ti lahko da gremo takoj gor. Aj druga žoga, fantje, blizu, vezni! Ne spadat, imaš tle igrača, majster. Ne spadat. Sve Goki! Aj kura, usmerjaš tja gremo, ja, tam, zdaj blizu, zdravo, Ciki, bravo. Tako, dobra. Vredi, bravo, pa postavi se. Riba noter, zdraven tam bliže, Žigi. Žigi blizu, tako. Ja. Ja. Dobra, gre zraven, vidiš še kašen. Okej, dobra. Bolj miren pas, tam v sredini, bolj čisto moramo, lahko v širino. Ni treba naprej, če ni sigurna, daj. Riba spet noter, ne linijsko, tam v diagonalo, zdraven Žige. Unga primeš tam, ja. Vrni stran! Puha že ti! Ide tle. Herbert! Kalak! Igra. Če kura, ja kura! Dobro, ajde. Manj zaletavanja, riba. Igra, dvigni se gor! Goki ostanem! Ja. Herbert! Dobra. Mirno. Mirno! Ajde! Igra je! A zalepi do njega, puha, rukni ga malo, dio! Puha, rukni ga malo, daj, da zgubi malo ravnotežje, da zgubi žogo. Ne samo na pol metra, ajde! Samo malo te začuti, da izvršimo. Ajde, glavo gor, pazi, grajmo!
takoj naprej, ne takoj naprej v gužvo. Obrni stran preko štoperja, tak, ajde. Ja, vedi. Ja, živi. Daj zraven, pana! Pravi, daj. Ostani tle, vrži tle Jarmolu na glavo, ajde. Ostani tle. Daj, evo. Kaj, ja? Ajde. Prizdrave, Štruko, prizdrave ta! Ej, moramo prikazati noter, a pa Marinko ti noter bliže. Bravo, Žiga, bravo, Žiga. Bravo, Žiga. Diagonalo, noter, bliže, riba, spokojno to diagonalo. Buži, kridu! Blizu, para! Preformacija! Ja. Vraćaj! Dobra! O, ja, Jarmol, pa staneš sam svio. Ja. Igra samo za tiraš. Skupaj, pana. Bravo. Dobro je, gotovo. Nazaj. Ko je, ajde. Bravo, Kristijan, bravo. Buži levo! Ja! Levo, buži! Dobro. Ja, moramo biti tam, moramo jedno biti. Riba. Drži pas! Daj se! Dobra! Oba! Blizu pana, Cviki, Žiga, noter, blizu, takoj! Ja, mirno, Angel! Ja, pinta! Beži bolj tja, loži se bolj tja.
Vrni! Malo, neki Sansi. Linija! Blizu je, sam da mora. To mora se biti. Kura, igralca, kura! Puka, si lahko zdraven. Si lahko zdraven, pana ti mora varovati krbe. Kompa. Sam, mala, dej, mala! Ne dobi žogo tamo. Preveč navarno, če se tamo vrne. Blizu smo, probi bit, ja, še, dobra, okej. Bolj enostavno tam, malo preveč bim bum bam je tam bilo, bolj siguren pas. Tam bodi, ja, da sem žog, ja. Dade pana blizu, mirno Angel. Daj, našponi se, do konca, dokjer ni zbita žoga, daj! Ja, greš gor! Pa nazaj! Primi igralce, gledaj, kje je igralce! Ajde, vrni se, postav se, Dva, enega vzami, ja. Vzadnji Rio, vzadnji! Zelo so noter! Ura, moraš biti prej rešitev moraš imeti, če ne kriči, govorimo v kakšnem. Premakne linijo, Puka, zadnji. Hitro, ajde, tempo, ajde! Bravo, Marico! Ja, usmeri, malo, priži ga! Okej. Dolgi! Loso skupaj! Problemi, Angel, žiga, ne id u stran, Angel ima tam, ti ostaneš centralno. Go! Beži! Daj, gibaj do konca! Kaj se ustavlja ste?
Drži za malo. Najbolje za špan. 10 minut će do konca. Drži Vika. Ko puha, ja, bravo! Ajde, jedan že gre prvi malo, ja? Pikaja vmes riba tam, ja? Tako žiga! Viki, moraš priti na unga tam! Ko greš bliže? Una punta deve arrivare, Cristian! Bravo! Ja, riba, šmekaš tle tudi, ja? Govorite si! Miha, pridi u igru! Giba, išči pas! Dobra! Ezra, to je Ezra! Zadet! Ezra! Kliraj ta vezni, bliže je malo, ja. Ajde, blizu je šao, blizu smo. Treba pošprintat, če pošprintat, treba biti agresivni, veći. Aj, Jarma še malo, daj. Dajmo, ej, ne vemo kaj je tle se zgodilo, pusti stati, ali je offset, ali ni offset, igraš naprej, daj, imamo še par minut, ajde, igraj, daj. Ajde, samo pazi to, bolj zagraditi ga, ali kaj, provat nekaj preprečiti, daj, ajde. Žiga, ja, probaj sled. Ajde, daj.
Drugi vezni, ja. Idemo za derbi, dame. Paše! Ajde! Bloči! Ej! Dario, na dlju! Malo mehko raztegneš samo. Mehko se raztegni brez. Malo kvadrat primi, ja. Goki! Daj puha, treba bliže privit, ajde! Lijepo vas, Jesti Angel? A? Bravo, Cristian! Vej! Reći noga napred, samo segni malo pro. 2, 3, pa malo koraka, ajde. Samo ti baj. Bravo!
Kaj ga iščeš tam, vrti noter centar, kura. Kaj ga iščeš 16 tam u nogo. Pizda, prva zavrti in gotovo. Prvi fant je. Zato še minuta i pol. Koliko še? Minuta i pol. Malo već. Sekund. 20 sekund. Gri, ancora una! Stare je druga. Drži! Leži kar doli cijel. Zgubi! Kje moram? Vedi z njim sam. Daj zmini cijel. Super, bravo! Dobra ideja, bravo Gerko, bravo Gerko! Vai Leo, vai Leo! Vai Leo! Vedi! Bravo Nino, sklopite džogu! Ajde, neko svijetno ti gras, ajde! Evo Bogata! Nato, prođi Ana!
Geco, leva! Leva, Geco! Čaki, Roko, no! Sinistra chi! Leva, Leva, Geco, leva! Da spustim Roko, sam rekao, Skupaj ne moramo podati tamo, ne? Hvala. Lesjak, ti možeš tudi gledat, ne? Kam se pomikaš, ajde. Ajde Lesi, tvoje delo, Lesi! Ne se vraćat nazaj, niste da v dveh v paru sta, deluje sta. Lesi, gremo! Lesi! Dobro, Orben! Ja, Orben! Blizu! Pa je! Ajde Luka, se dvigneš bolj gorde, pustiš, okej. Gremo! Erbej! Start time! Aj kont! Ajde Lesi, še malo, gor, pridi za žogo, pridi gor. Ja. Još jedno. Niže tam vezista, Lesi, ga vezista tam, pošmekaš, ja. O! Automatski ti je stop. Ajde, Boljko, Cio, Boro, ajde! Greš Cvijo! Greš Cvijo, greš eno! Ajde Tonči! Blizu tam, auti, ostani tam! Pavnik, mu moraš pred bolj nisko, da ti lahko daš žogo, ne v liniji za igračem se skrivaš, ajde, več nazaj. Leo,
naprej, ajde, gremo, gas, gremo, sprintaj, ajde, lahko tečemo 3 dni tam prazno, brez žoge, daj. Blizu bodi, polovi tleh, poblizu. Jebi ga. Pa sredina! Zore! To moraš biti zraven zavni, kaj držiš 7 metrov stran od njega, pridi zraven. Ti, če je z auta žoga v centar, je treba biti zraven. On pride, ti spiš. Skoči tam, ja, Luka, ajde, gremo, postavi se hitreje, ajde! Jerma, lesi, stok! Sad igravca. Daj Bolko, ja. Je. Bravo, Jerma. O, ja, evo zdaj, posprintaj, ja. Dobra, tako, ja. Da ne mora na vsako speljati ven. Oba! Pazi, vamo! Ja! Vidimo, pridemo blizu, Erik, ja. Dej, blizu tam, ne se bat! Bravo, Ezra! Zdravo, takoj, vide! To zdravo! Tri! Kristijan! Evo! Kristijan! Ej, blizu, pošprintaj, usmerjaj! Luka, treba pošprintati! Bravo! Tako, Zava, ja? Ja, tako, pa spet pozicijo, tako. Z njim, ja, puhi, tako. Pazi, globina z druge strani.
Njega zdaj ko sprejme, tap, ja. Ja, vsi zdaj blizu. Okej, usmerjen, ne sam, ne sme dati sam, ja. Ja. Dobro, bravo, pa se zložimo nazaj. Mirno, ne izpadat. Dvigni se! Dvigni se zraven igračev! Ne sam sprejem žoge, tam že 16, ne se dvigam zraven. Upaj, počakaj pinta, da se ti zložijo, pinta! Poteraj jih gor! Javi, skok, krijo nazaj! Še! Blizu, avt je, blizu! Ja. Daj, Erik, sen igraj, daj! Ajde! Daj Zava, zemi, ne kupaj si igrat! Ja! To! Ja, bravo! To! To, bravo! O, Erik, ja. Erik, prisili, da igra vezni, prisili ga, ajde Zava, tako, išči žogo, gibaj, ajde. Bravo. Dobra, bravo. Bodi blizu, zakaj nismo vsi blizu? Jerma, še malo ostaneš tam. Voda, ajde. Ti poteraš, Zava, ti si za njim, povej mu. Govorite. Ajde. Da se slišimo, ajde. Ona bo treba meni toliko, ajde. Bravo. Dej, njemu, lovi ga. Ja, Jerma. Mirno. Cum vrei să? Zdaj možete vsi priti, če je lesi tako visoko, potem smo vsi, če ne se spravimo skupaj. Zdaj out, zdaj bodi blizu sam. Jerma, Goki. Ja. Igraj, hitro, dej! Bravo, Jerma. Vrti, prva! Ja. Še bolj energično, tam se moraš zaleteti, nima časa sprejeti, treba biti na prvi žogi tam, daj. Ezra! Sam, Riki!
Ja, Erik, bravo, pa pozicija spet. Pazi vmes Boljko, ja, vmes pride, vezmi. Kjenila! Jari vedla! Dobro, daj Luka, ja. Ajde, stani visoko! Niska! Halo, daj. Borite se u pizdu, man! Imam ja stole. Ceni to, ali je zadat, ali ne, finta. Ja, bravo, blizu, samo ne spat, blizu. Jesmo, Riki, ja, Riki! Pazi, ne meče, kalmo je. Še, blizu. Aj, lesi, žoga! Druga! Spanje! Pazi to, ne zbagaš za cigle, gremo u stran tam. Eto tu na spadak na laže, ajde, daj. Aj, puha, razplavac malo pa, kaj? Pridi gor, ajde, igraj človek, 30 cm treba biti. Ferio, ne se mi igrat, Ferio! Še! Pazi, še! Lepi zraven, kabine! Bravo!
Prvega Marinko, žali pustiš, ja. Pomagaš, Lesi, ni peš futbal, ej, ne igramo. Kada žoga samo igraš, ajde, daj. Ja, evo, znači. Ja, igra. Ajde, daj meni gušt, brale, ajde. Dobra, bravo, ajde. Ti treba zdaj ispadat vsako gor, postav se niže, da ne gremo vsako gor. Ajde, zlo se nazaj skupaj. Govori me eno, on dela drugo. Riba, slišiš ti mene? Riba, ajde. Ej skupaj, Lesi, pejdi niže, Lesi! Niže dol, pejte! Lesi, Goki, ajde, Goki, gremo niže dol. Zalom je mirno, dobro, okej. Daj Lesi, greš tam, visok se, beži tam pre gol. Stani Zava tam. Dobar centar, dobar, ajde svi skupaj. Dobro, ajde. Još se skupaj, zloži vi treba. Ja, daj. Luka, gremo niže dol, govori meno, ste vlohi, zlo se nazaj. Jani! Blizo. Dobro, Lesi, uredi Lesi, ajde. Pa druga uzameš, ajde. Tiho smo, dajmo si med sabo, Jerma, ajde malo da te slišimo, ajde. Daj komandirat malo, govori, tamo. Z njim, Erik, ja, z njim!
Jala. Jala. Veriba. Jala, čak i pinta. Luka. Tri sam, tle. Ne boli se. Zava ostane, Zava tam pokrivaš. Si lahko blizu, samo ne da ne reš zaključek, ne Zava. Tako si blizu, samo moraš ostati, eno mora tam ostati. Ne sam, smo rekli gremo niže, Bizo, dobro, okej. Pa se zloži skupaj. Luka, notar, zdaj se zapiraš notar tako v diagonalo in šmekaš tega, gledaš, ne? Ja. Če rečeš Boljko, greš ti z njim, Boljko, in ti prevzameš njegovega, ne? Okej, ajde, samo moraš vrtati, da vidiš, kje je kdo, ne? Če ne obrneš glave, ne boš videl nič. Poslušaj me, ni treba, da gledaš me. No, poslušaj me. Dajmo, treba odgovornost, ne vedeti, daj ja, daj ne. Moramo zgubiti tam žoge. Zapiraj. Tri Boljko, čini više. Ja, on odpre. Držimo stran tega igrača. Ne možeš ti prepeljati, drži se. Bravo Erik. Bravo. Ja, Boljko, greš, šibaj! Blizu! Gibaj. Gibaj, še blizu tam! Usprintaj! Še! Blizu smo! Ja, zamujamo, Zava. Gotovo, zloži se nazaj! Dobra, bravo! Ja, Zava, vzemi čisto zdaj tam, niže se spustiš in vzameš, tam lahko, ajde, ej! Dobro, pa se skupaj daš, ja. Dobro, okej, dovolj, ja.
Daj, gremo še. Zdaj tako, ja. Eden tle, prije bliže. Okay. Luka, če ima ta odprt center, ne? Tudi če si ti tle naprej, ostaneš noter pred golom, ne? Ko boš zabil gol. Če ima odprt center, ne? Ne da mu ti prihajaš tle nekaj, da bomo odigrali. Kaj ćeš igrati? Ajde igraj, ajde! Pedi, skoristi to je samo da daš, to je samo da nekaj gre žogo, ne? Ker je siguren pas treba odigrati, ajde. Solo! Kiber, veš, da je zraven njega, kam bomo, kako bo šel skozi? Če ga drži, zalomi, odigrati, tle veznemo. Ne more prehitati ga kar. Kolpa, hitro! Rez! Vamos! Ja, bravo, Luka. Vodi noter, Luka. Ja. Še blizu, pomagaj, Luka. Vai! Geco! Edra! Ja, bravo, ja. Bizo zadržati, Bizo.
Gledi nobenega, ti se jih želi, on ti teče vse. Zdaj mu pustiš spet, da mislim, da ga zapreš proti ven, se pravi, da se Veš ti z njim, se nimaš nobenega, vse skupaj si, vse to je špic. Jebi ga. Samo mora poleg druge malo pokriti, le bolko ali kakorkoli, malo se varovati. Bolj enostavno, teško žogo mu daš tam, ajde. Teško dobiš neko tam. Perfect! Seconds, 50.